D'Convis ass eng Baueregenossenschaft. Mir droen a sech alleguerten d'Béischten hei am Land, oder d'Béischten an d'Schwäin droe mir am Land an. Mir maachen och direkt do hannendrun eng Leeschtungskontroll. Da gi mer awer och hin, datt mer eng Berodung de Baueren ubidden, Berodung an allen Hinsichten, Berodung um Betrib, sief et fir d'Béischten ze fidderen, sief et wéi soll ech meng Kulturen, spréch mäin Akerland a mäi Gréngland féieren an halen, an dann awer och administrativ Froen, sief et vum Ministère oder vum Europa. Mir hunn de Beräich Véihandel, wou mer Akaf a Verkaf vu Schluecht an Notzvéi maachen, awer och Zuuchtvéi. well mer jo eng Zuuchtorganisatioun och sënn. Dat heescht, mir vermëttelen éise Baueren hei am Land dann och Zuuchtmaterial, fir datt si dann eben och kënnen an Zukunft mat hire Béischte kënne plangen. Mir si selbstverständlech op der Foire agricole wéi all Joers. D'Leit kënnen do kucke kommen, wéi mir während 3 Deeg Concourse mat éise Béischten hunn an den Zelter. Dat heescht, mir hunn Freides hu mer e Mëllechvéiconcours, wou mer sech déi beschte Mëllechkou aus dem Land wäerte sichen. Samsdes hu mer Fleeschbéischten zu Ettelbréck stoen. Dat heescht, do siche mer dann dee beschte Fleeschbéischt eraus. Do hu mer dann och 3 Rassen, déi representéiert sënn. Dat ass de Limousin, de Charolais an den Aubrac. A sonndes hu mer dann déi Jongziichter zu Ettelbréck, an déi do probéiere sech ee géint deen aner ze stellen, fir ze kucken, wéi am beschte kann e Béischt presentéieren. Kommt all op d'Foire Agricole vum éischte bis den drëtte Juli an d'Convis-Zelt. Mir freeën eis op Äre Besuch.